Lalu mati lampu nak? Ndak, rancak tu. Gosok tangan mana? Siap. Aduh. Aduh, dah. Aduh. Ha. Ha. Oh. Kalau muko lawan lah. Bawa dia. Ko sonsong. Ko. Ko lah. Ko lah. Aduh. Aduh. Nah. Ambiak tu. Aduh. Nah. Aduh. Tah, nah. Aduh. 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 Mantap. Oh, weh. Angko. Ko lah. Aduh. Nak banyak an siap-siap tadi, cari reso tadi. Aduh. Aduh. Ha. Mungkin, aduh. Push. Kunci ko. Iya. Ya, ini lah. Hobi. Hobi. Tuh. Tuh. Siap. Hah? Kan siap. Sudah, dah? Ha, belum siap lagi. Ampun kan, Cik. Apa lah? Ha, tu lah. Tahu deh. Ha, tu lah. Pingsan. Ha, tu lah. Ah, kok pin. Ha, tu lah. Letak sinan, kunci tu. Ha, kunci sinan. Alah. Kan. Bukan sinan. Ha, tu lah. Ah, kok baru nak bebas. Ha, tu lah, ini. Ha. Aduh. Jan kadang-kadang. Ha? licik. Ha, tu ah. Tanago gadang, ndak abih lah. Iyo. Tu tanago gadang. Ko tanago ado dak, eh? Tanago tu. Ko kiri kanannyo kapik nah. Tu galicik. Ha. Awak tu nyo. Galicik. Nah, tambah arek ah. Galicik maenggan. Pinggang lah. Pinggang. Ha, dak mulai tu. Itu kan ago yo. Ko apo dah, Dek? Ko dah, tarik dah. Ha. Oh, siku kan lah ka bawah. Ya. Ti mari lah. Ha. Tang lagi nah. Ko tangan lapeh nah. Tangan lapeh. Oh. Eh, nampak polisi lagi tu lah. Dulu. Duduak lah, lah. Eh, duduak. Ko kan kaki tangan situ sapik. Kaki tangan siko. Ko polisi siko. Kini lagi. Bahu dia. Ko sadang angkang ni kan? Ha. Nah, di ko di mana? Hah? Ko ada? Ko kaki ko. Ha. Ha, kok dia lagu kadang nyo takang gin. Iya. Ya kan? Nyo bebas cik lah. Kok nyo kapik nah kin labiah baik leh. Ha. Kapik kin lah. Ha. Tangan sikit nah, ha. Tambah baik leh. Kak, gin nah. Nah. Sadang duduak lagi ni kah? Ya. Ko tangan dak kopi lah. Manga mode kobab-kobab. Nah. Ni datang gin. Iya. Tak gin ha. Tak kira. Punyo datang ka karampang gin. Garik si ikut cakai buah. Ha, kan? Ha. Wah, cubo lai. Dih. Nampak bisi dah. Baiklah. Ha. Ha. Tu asli sekarang. Ha. Kus, kus, tangan. Ha, tu ah. Nah. Tangan. Ha. Kaki kamari, manahan. Siko lah. Ha, tu ah. Kaki tadi angkang tu. Ya, ha. Ha, ya. Ha, tu ah. Ha. Ha. Posisi tangan tadi. Ha, tangan ko. Ha. Ko lah. Ya. Ko lah. Ha, tu ah. Ha. Ciek nakal kali, ya kan? Ha, ko pacik ciek tu, jo ciek tu sih bisa ya. Jo tangan ni tu. Jo tangan kida tu. Ya. Betul lah. Ndak, ni ko sih ciek. Ko nakal kali kali ye. Ko tangan kida ko, tangan kida. Betul. Ha, tu ah. Betul lah. Ha. Ya kan? Nah, ko kunci mana sinan? Ha, tu ah, kabek nah sinan. Oh. Ha. Oh, tadi dari kaki pendek kan, ha, ko labiah takunci malah. Ya kan? Ya. Ha. Ko tangan takabek siko ah. Ha, ko lihia lah tatakan, agak karen takan lihia tu. Ha, tu ah. Ha. Paralu dikabek-kabek lihia tu. Kabek itu. Iko lah. Baliak kan? Ha, tu ah. Ha, ndak ah. Ha. Ha. Ko surang ndak bisa dibukak yo. Kalau kabek sado ha. Ha. Ha, di situlah guno pinggang awak. Ha, nampak? Ha? Nampak pinggang? Tu guno fungsi pinggang. Bacaan urang kato kabek, eh. Asal awak paham mekanisme tubuh. Ya kan? Kok tadi bantuak ko lah kabek, ko lah kabek. Iyolah, ko alah. Tapi itulah putaran pinggang awak. Ha, tu rasionyo. Karano balabeh Ya kan? Bacuana balabeh awak. Lima se tagak nyo. Intinyo ko siko ah. Pinggang ko, ha. Kama lari yo pinggang ko, ha. Di ateh, di bawah, sambil lalok, sambil duduak. Pinggang ko ah. Baa kok pinggang? Nyo sinan sentral. Penyeimbang ateh bawah, pinggang ko, dan poros nyo. Kadang urang bisa mambaliak ko dek pinggang. Ha. Nah, jadi, bacuana ka bantuak kuncian se cubo. Mode nan si Kobak tadi, wah. Wah, ko bukan maino-maino urang, kito ndak bisa dibuka. Ha, nyo sambia di situ, kok ndak salah, Kak. Hah? Cubo. Nyo sambia tatempe di dindiang, Kak. Ha, situ cubo. Nyo taduduak ko, ah. Ko nyo kawin kaki kamari, ah. Ha, kaki naiak ka ateh tu, ah. Ha. Aduh. Kecil ndak masuak, ah, ndak masuak, ah. Ndak sakiknyo. Tapi kalau iko ado ruang, ha. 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 Ado ruang, kan? Ko lah lungga, ha. Ko takan jo bawah, nah. Ha. Ya, kan? Nah, jadi intinyo, kalau awak kondisi dikabek, ha, kaki nan model itu nah, ado poros awak pinggang awak. Taancam, Mas. Nah, ko tangan awak lapeh. Ya kan? Jo titiak saraf se jadinyo, ha. Dah. So. Ha, urang ndak tahu ilmu titiak saraf tu yo. Nah. Macam mano lah ka takabek siko, ha? Ha, ko jo ilmu titiak saraf, wah, ha. Lapeh, ha. Nah. Jadi, jan dipanggak-panggak, nah. Mambela diri. Ko alah namo. Ha. Urang biaso. Ha, sakik tu lah mati, nah. Tapi kok tahu jo ilmu titiak saraf, ha. Ha. Ko siko den ambiak. Ha. Ha. Itu alun pakai pinggang tu. Ha. Ha kan? Anu, bebas, nah. Cok kabek ni ko lah, kok situ, ah. Kabek nah kaki, tangan ko dulu, sinan, nah. Ha. Ha. Ha, kon. Kabek ni tu. Ha, tu, ah. Sakik bana. Ha. Ha. Aduh. Ha. Ka bantuak mungkin. Ha. Aku ah. Ha. Nampak? Nampak, ye? Ha. Ha. Ko pinggang awak main. Ha. Ko takan iko ah. Untuak malenggang kuncian, dak ado tangan lai daguak, wah. Ha. Ha, kan? Nah, tu cubo nen. Ha, ambar nen. Ah, ambar apo? Ambarwati tu. Ya, yang waktu itu, ah. Oh. Patah tu. Ndak. Mari, badong, sinan kaki. Ya, ya. Mari. Ka badan? Ya. Mari, ya. Nah, tu ah. Ya. Nah, ni lah. Dari segi siko ah. Dan mari ka sana. Wah. Nah, anu lah. Kaki kaduo tu. Hah? Kaki kaduo dah silang kaki kamari ah. Kah? Tu ah. Kabek lagi nah. Tu lah. Nah, iko baru lah. Tibo nah, sampai taraso patah sinan. Ah, tu lah. Ah, step lai. Ah, tu ah. Buka rapek lagi. Ah, tu ah. Ah, kuat lagi nah. Ah, tu ah. Ah, kuat, kuat, patah kin. Ah, tu ah. Tangguik lagi. Ah. Ah, kuat. Ah, ko patang kin. Ah. Barang lah cuaca bantuaknyo. Ah. Ah, ko lah tengok lapih, ah. Bacuana lah kunci bantuak kunci A. Ko A lah namo sinan tu. Lah. Ko silang lah duo. Tu sambil marabah tu lah. Hah? Tu ko patang kin lah. Marabah tu. Ko lah. Ko lah. Tu lah, nyo, tu lah, untuak tu. Tu lah. Masuak keceknyo tu. Ha. Ko duo setengah. Tu, ha. Tu lah. Takan kin lah tu lah. Tu. Ha, ko takan ka dia. Ha. Aduh, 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 sakik nah. Aku lah patah, aduh. Ha? Aku tangan tu sampai patah nah. Ha. Aduh, ah. Ya. Ha. Dak bisa mambaliak, Gin. Intinyo, bak putaran poros pinggang. Nah, kok takabek ah, iko ah. Nah, kan sinan, mau lagi. Nah, oke. Nah, tu takan, tu, ah, lipit. Nah, bawah tu. Nah. Nah. Siko saketek sini. Nah. Nah, goyang saketek. Manggarik sinan, goyang saketek. Tu dah kamu lagi kan? Ha. Kamu lagi kan? Ha. Putan. Puta pinggang tu. Aku tino. Taruih di ini. Bawa pulang. Bau kita. Bawa ka dalam. Dalam? Kini, cacak ka tanah deh. Nah, itu sabuah. Punyo tunggal, nah. Nah, itu sabuah. Nah, sabuah juo. Urang lah. Nah. Ya. Nah. Ya. Itu lah. Nah, tu lah. Nah, tu lah. Nah. Nah. Iko istilahnyo kan, apa nah? Nah, tu lah. Nah. Ko banyak caro iko. Ko nak kamari, kayo, nah. Nah. Iyo. Nah, tu ciek tu. Iyo. Kalau ati. Nak kamari sajo, nah. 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 Nak kama manggarik. Ulang liak. Ha. Ha, tu ah. Ha, tu ah. Tu sakik nah. Ya kan? Nak sikok jadi lah. Nah lah. Nampak? Ha, nak kamari jadi lah. Ha. Ya kan? Ha. Ha, tu ah. Kabek nasi nah leh. Banyak caro tu. Tu jan kecek nak sakik, sok pupih ko dia nah. Pi awak bisa mamisah raso sakik. Ha. Ha. Nanti lu. Tiada deh. Jan kecek nak sakik ko tadi lu ah.